Informe ne'e ligadu atuasaun ne'ebé maka SEATOU nian iha Palásiu Prezidensiál. La'ós foin primeira vez SEATOU halo. Maibé, atuasaun ba organizasaun espasu públiku sira, mai kedas bainhira SEATOU eziste iha ona governu konstitusionál. La'ós ba de'it iha Palásiu do Governu, maibé iha sidade laran tomak, inklui munisípiu sira. Iha ne'e hakarak esplika ba públiku katak espasu públiku, trotoar, hanesan ita hotu hatene, fatin ne'ebé konsidera via públiku no paseiu ba ema hotu atu uza ho livre. Tanba ne'e, hatán ba preokupasaun sira ne'ebé mak ligadu ho atuasaun iha Palásiu Prezidente nian ne'e, SEATOU sempre banati tuir padraun legál ne'ebé iha no delegasaun kompeténsia ne'ebé atua iha Dekretu-Lei 33 no alterasaun primeiru ba Dekretu-Lei 3 iha fulan Janeiru 2024. Ho konseitu legál ne'e, iha kazu konkretu, feira ne'ebé halo iha Palásiu Prezidensiál konsidera iha laran ne'e iha hela liña dekorasaun di'ak. Ida liur estrada boot ne'e, ida-ne'e mak ita viola dekretu-lei ne'e rasik. Tanba ida liur ne'e la iha liña de koordenasaun ho Ministru da Administrasaun Estatál. Tanba ne'e, SEATOU, ekipa konjunta halo servisu, husu atu muda ba iha Jardín Motael nian. Para ida oin ne'e, husik ba ita hotu, ema hotu atu lori imi transporte para iha ne'ebá para depois bele tama ba asiste feira ida ne'ebé mak halo iha arredores Palásiu Prezidente. Tanba ne'e, ita halo servisu tuir baze legál iha, ita foin halo interese. Hakarak hatutan saida mak akontese iha terrenu ligadu ho deklarasaun komunidade balu halo atividade feira iha arredores Palásiu Prezidente nian. Lamentavel tebes autoridade balu ne'ebé halo kobransa 20 dólares ba komunidade sira ne'ebé mak tau tenda iha ne'ebá. Ida-ne'e ladún loos. Tanba durante governu, Estadu halo atividade, sempre prepara kedas ona fatin no fasilidade saida mak presiza iha atividade refere presiza. Hanesan eletrisidade, Ministériu da Administrasaun Estatál servisu hamutuk ho Ministériu Obras Públikas, liuhusi Sekretáriu Estadu EDTL, ba ekipa sira atu fó ahi gratuita, apoiu ahi gratuita ba ita-nia povu ki'ik sira atu promove sira-nia produtu lokál. No mós servisu hamutuk hela, prepara mós sintina públiku ba ita-nia sira. Tanba ne'e, kobransa ne'e ita la tolera. Situasaun ida-ne'e konsidera katak kobransa ilegál no kontra lei. Ita seidauk iha lei ida atu regula espasu públiku sira-ne'e para atu osan ba ita-nia povu ki'ik sira. Foin mak iha lei ba estasionamentu, parkiran sira. Tanba ne'e mak ita haree katak iha fatin públiku sira, inklui Cristo Rei, mós ita seidauk iha lei para kobra ita-nia turista rai-laran no mós rai-li'ur, atu hakarak halo vizita ba fatin sira. Tanba ne'e kobransa ne'ebé mak halo husi autoridade sira konsidera ilegál, i nu'udar governu sentrál sei foti medidas, husu responsabilidade. Ikusliu hakarak hatete katak mai SEATOU ho PR, ita la iha problema. Ita iha hela liña de koordenasaun nian. Tanba ne'e maka liña de koordenasaun ne'e la'o hela, señór Ministru mós ko'alia hela ho señór Prezidente. Entaun kona-ba informasaun feira nian ne'e, iha loron ne'ebé maka setór halo asaun muda sasán sira. Apenas fatin públiku sira, trotoar sira, dekretu-lei ne'e bandu duni para ita hotu-hotu tenke aprova ba ita-nia lei, i fatin públiku sira ne'ebé mak ita tau orden, hotu-hotu tenke koopera. Ne'e fó liberdade ba ema hotu-hotu atu bele asesu iha fatin sira. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it maka ha'u bele hato'o ba públiku, katak ita hotu-hotu bele halo ita-nia atividade saida de'it, maibé tenke kumpre regras, kumpre lei ne'ebé mak iha. Lei ne'e ita tau para ita hotu-hotu kumpre. Ita halo servisu bazeia ba lei. Dekretu-Lei 33, primeira alterasaun ne'e mak fó dalan, númeru 3 mak fó dalan para ekipa konjunta SEATOU halo servisu, organiza ita-nia sidade. Ita tau orden para hotu-hotu. Se ita la tau, sidade sai rumburanga. Tanba ne'e mak ita husu para ema hotu-hotu, ita hotu-hotu sidade hodi di'ak. Mós para ita bele uza ho di'ak. Ida-ne'e de'it mak ha'u bele hato'o, i atu hatete mós ba preokupasaun sira hotu mai husi ita-nia lideransa sira hotu. Ne'e nu'udar mensajen ida ba SEATOU, atu fó motiva ba SEATOU ho ekipa tomak atu halo servisu di'ak liután iha tinan foun. Mai, iha 2026 até 2028, 27, 28, sei bele halo servisu di'ak liután iha futuru. Tanba ne'e agradese ba lideransa sira hotu, liuliu maun-boot sira hotu nian hanoin, krítika, sujestaun, SEATOU prontu simu krítika sira-ne'e para atu bele hadi'a dezempeñu servisu ba futuru di'ak liután. Ekipa konjunta SEATOU prontu sai atan atu serví ita-nia povu. Maibé la'ós atu sai kriadu. Ida-ne'e de'it para hatete de'it katak prontu sai lideransa, sai atan para serví, ajuda ita-nia povu, i hadi'a ita-nia rai. Liuliu ita-nia kapitál Dili. Ita-nia kapitál, munisípiu sira, ita-nia autoridade, prezidente autoridade sira komprende tebes, i ita-nia povu, populasaun sira, munisípiu sira koopera tebes ho ita-nia prezidente autoridade munisipál sira. Tanba ne'e iha munisípiu sira ita la rona, ita la haree situasaun ruma ke mosu krítika hanesan mós iha Dili. Maibé krítika sira iha Dili ne'e, SEATOU konsidera katak hanesan nia fuan motiva fó hanoin ba SEATOU atu hadi'a nia prestasaun servisu iha terrenu ba futuru nian di'ak. Tanba deklarasaun ida ne'ebé maka sente ladún di'ak liu, i deklarasaun ne'e mai liu pesoál. Liu ba deklarasaun señór Reitór UNPAZ. Katak infelizmente akompaña señór Reitór nia fuan ne'ebé maka ko'alia iha tempu atividade graduasaun, ha'u-nia hanoin, ha'u-nia komprensaun ne'e la'ós fatin para atu ko'alia atividade SEATOU. Tanba ne'e tempu graduasaun, señór Reitór nia servisu ne'e mak ida atu haree maka dosente sira ne'ebé maka hanorin di'ak, paletra di'ak, atu prodús ninia estudante sira, graduadu sira, durante semestre 1 to'o 8. Ne'ebé mak prodús ninia matenek iha ne'ebá, para atu nune'e bele prepara an hodi serví ita-nia rai. La'ós ko'alia fali servisu SEATOU nian, ne'ebé maka SEATOU halo iha terrenu. Pelo contrário, señór reitór hasai nia fuan ida, vandalizmu no lideransa Palermo. No uza forsa. Buat liafuan ida vandalizmu, ha'u hanoin, señór reitór, kuandu ha'u tama, ha'u mós tama hotu iha UNPAZ, señór reitór hatete ha'u nia siswa, ha'u iha UNPAZ ne'e semester 1 ne'e ami simu ona matéria ida bolu naran étika morál ne'e iha tiha ona. Tapi ami mós estuda hela ne'e, dosente ida naran señór Romeu Dominique, hanorin ami kona-ba étika morál atu hatene an ko'alia ba públiku no ko'alia ba ema seluk. Sin, hatete dehan, ha'u mós señór reitór nia siswa ida. Tanba señór reitór tempu ne'e S1 uluk tiha, ne'ebé ami seidauk S1 ne'e tenke bá estuda para bele hetan mós S1. Mas la signifika katak ha'u nia siswa, mas nia bele hatete ha'u vandalizmu no Palermo. Buat ida Palermo, liafuan ida Palermo ne'e só ita bele hatete ba ita-nia oan iha uma laran. Ne'ebé, mós siswa, ema seluk, fora ne'e ita nunka atu ko'alia. Ne'e ita étika ne'e mak la iha, ita ko'alia ba ema seluk. Nune'e mós agora la'ós tempu kampaña, para señór reitór kampaña uluk iha leten hodi hatete ba estudante sira hodi labele vota ba partidu ida, mai vosa povu. Lideransa ida agora, nono governu lidera hela husi Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Nia krítika lideransa ida labele vota ne'e, porque agora lideransa ida Primeiru-Ministru mak lidera hela nono governu. Karik tempu kampaña ona maka señór reitór bele ko'alia kan, ita la kestiona. Mas agora tempu graduasaun, ko'alia mak matéria graduasaun ne'e ba graduadu sira bele hatene dehan katak sira-nia kualidade ne'e atu ba ida-ne'ebé. Prodús sira ne'e para atu bele lori ba iha, fila fali ba iha ida nia munisípiu para bá atu bele hatudu matéria ne'ebé mak sira hetan iha banku universidade. Tanba ne'e ha'u hanoin katak buat ida ko'alia ema seluk ne'e, pelumenus sukat, para labele kahur sasán. Se lae ita hanoin dehan katak buat ida demokrasia ita ko'alia hotu, mas depois ita ko'alia ema seluk konforme ita-nia. SEATOU halo servisu iha terrenu, uza dekretu-lei ne'e halo servisu. Señór reitór, nia servisu ne'e mak ida hanorin, nia nu'udar. La'ós señór reitór, reitór sira mai tun mai iha espasu públiku. Portantu, ne'ebé mak ko'alia sobre ba servisu iha munisípiu Dili ne'e, sin. Ita tenke hatene katak munisípiu Dili, vise-ministru, sekretáriu Estadu na'in-rua ne'e tutela iha Ministériu da Administrasaun Estatál nian. Tanba ne'e liña de koordenasaun ne'e mai iha ministru. Aprende halo servisu. Portantu, ko'alia munisípiu Dili mak halo, mak halo, ita haree katak SEATOU foin mak mosu iha nonu governu nia laran. Seidauk barak ita halo servisu, mas ita halo ho liña koordenasaun ho ministériu sira seluk, hodi lori ita bele hamoos netik ita-nia sidade. Ita haree ba kotuk, husi primeiru governu to'o oitavu governu, ita-nia sidade ne'e, ita sente fali ligadu uitoan ho ninia situasaun. Mas agora, ita sente dehan katak ita bele hadi'a netik para depois ita hotu-hotu bele uza ho di'ak. Tanba ne'e ha'u husu para ita hotu-hotu atu bele koopera ho Estadu, governu, nonu governu, para ita bele hadi'a ita-nia sidade. Konseitu legál ne'e la iha ezesaun ba autoridade sira atu fó autorizasaun ba komunidade sira atu halo atividade komersiál iha espasu públiku sira. Tanba ne'e, fila fali ba reitór nia liafuan ida dehan home indústria ne'e. Klaru ke iha ita-nia Konstituisaun RDTL, artigu 6, mós garante ida-ne'e. La signifika atu promove sasán hirak-ne'e iha via públika, iha espasu públiku. Ita-nia resintu ida Palásiu, ou arredores Palásiu Prezidente ne'e, nia laran ne'e mak loron. Mas nia bá kotuk heliport ne'e luan hela. Se karik di'ak liu ita liña deklamasaun, ita halo husi kotuk ne'e, para labele perturba estrada boot ne'e. Estrada boot ne'e ita husik ba ita hotu-hotu. Ou se lae, ita bele halo iha Tasi Tolu, hanesan mós Ministériu Administrasaun Estatál, halo karik iha Tasi Tolu. Ita dook tiha, ita fora tiha husi engarrafamentu. Maibé husu ita hotu-hotu atu komprende para depois ko'alia karik, ko'alia ho di'ak, ita bele trata ema seluk iha fatin públiku. Tanba SEATOU ho ekipa halo nia servisu ba ema hotu. La halo ba ami-nia an, la halo ba ema ida-nian, ka grupu ida-nian. Ita halo ba ema hotu. Iha fatin seluk, ita afirma nafatin, nu'udar kapasidade intelektuál, títulu doutoramentu, hanesan mós sidadaun ida, iha direitu atu kritika membru governu servisu. Maibé presiza hatuur liafuan ne'e ho étika no morál. Kazu konkretu, no foin ha'u temi tiha. Gosta hatudu liman ba membru governu, ne'ebé mak hatete la iha morál, la iha buat hotu. Pois haluha tiha katak ema hotu pratika hela atu la iha étika morál hodi ko'alia ema seluk. Tanba ne'e husu, liafuan ida vandalizmu ho palerma ne'e, halo favór tau ba iha señór reitór nian an de'it, ou ba iha ninia malan. Labele ko'alia ba ema seluk. Deskulpa, husu para ita bele sukat ko'alia ema seluk. Maske ha'u Sekretáriu Estadu ki'ik, ita-boot sira boot, ko'alia ema seluk, halo favór. Deskulpa. Tanba ita mai ho ita-nia morál ne'e husi kedas. Igreja mak mai. Ki'ik mai, ita sama, ita mai kedas doutrina. Igreja hanorin hela ita atu ko'alia ema seluk, karik fó Maromak nia konfiansa duni, ho Santa Igreja nia konfiansa lima ne'e, la'o hela. Labele tanba ita ho gelar boot, depois ita ko'alia ema gelar la iha. Ita ko'alia konforme ita-nia hakarak. Ikusliu, atu konklui ha'u-nia ko'alia, fó hanoin de'it, ita presiza konsulta didi'ak ba sira ne'ebé maka média uza ko'alia ou trata tolok. Obrigadu, agradese nafatin. Ha'u la hirus, ami la hirus. Ko'alia de'it ba. Importante mak bele tolok ba, bele ko'alia aat hotu. Ne'ebé importante ajuda governu, nonu governu, liuhusi administrasaun estatál. SEATOU ho ekipa konjunta, ami halo netik servisu de projetu ba sidade ne'e bele di'ak, para ita bele goza ba iha loron naruk nian. Ita-boot sira ko'alia, se liafuan sira seluk la iha ona para atu ko'alia ba ema seluk, hakarak tolok, trata, kontinua ba iha loron boot ne'e, ha'u husu ita-boot sira bele karik para tiha lai tolok ne'e. Ha'u fali tinan oin, kuandu la loron boot ona, hakarak tolok fali ka, trata fali ka, halo fali saida ba SEATOU, ne'e ita-boot sira problema, halo ba, importante. Ekipa konjunta SEATOU, ne'ebé mak iha hela nonu governu nia laran ne'e, ami halo lai servisu, to'o ita hotu-hotu goza didi'ak ba, to'o mandatu ne'e remata ba, ita-boot sira mai kaer fali, halo fali ba. Tratamento. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u ko'alia, ha'u husu ba públiku, karik ha'u-nia liafuan sira ohin ladún kona ba ita-boot sira-nia laran, aproveita tempu Santu Natál nian ne'e, husu deskulpa ba ha'u-nia komunidade tomak, ba buat hotu ne'ebé mak ami halo iha terrenu la kona ita-boot sira-nia laran, loron boot ita perdua malu, husu deskulpa ba ita-boot sira. Kontinua festeja iha loron Santu Natál ne'e di'ak, no mós prósperu, feliz tinan foun ba ita hotu iha 2026 ne'e. La'o di'ak, la'o dame ba ita hotu.